Due chibilioni chigocha Nyamira, onye chigosomia abana ba Nyamira, kai chigochia? Kai chigochia? Yari goibire chibesa chia Nyamira okure gaki bamwanerete banerete egento eke. If you compare other counties, if you compare and, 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 our, and our, our senator, Allow me with humility and a lot of respect to tell you aye omaete naye nyapara naye monitor tari torakore omosacha oria agotiga aime chibesa rioka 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 abanto baito bachandegete how all these billions coming to Nyamira kai chigochia where are they going echibesa echi chigochia genda chikaunti genda nonya Kisii aroro buna egendererete genda Kisumu orokata nigoro genda Kakamega genda bono Nyamira nogende Nyamira aria ende gosarekere nore ase ogochia nonyore inche keganda nimaete ase mogochia aria Nyamira gose gose ne echae ime mogochia. It is extremely sad. Ecounty ya Nyamira is pathetic. Is pathetic. Is pathetic. Amang'ana ya university. Amang'ana ya university. Mwatebire ng'a and I want to concur with you Duke. Fully with what you say. Amang'ana ya university. Ekero omonto obwate abang'ina bane, tanyare okogora esukari omong'ina oyo, omong'ina oyio, enyama omong'ina oyio, kera gento omong'ina, yaani abwo bande barabwo mbare bakungu. Gento onye onye omotwe onyarire gokora egasi and I think it is not working, onye omotwe onyarire gokora egasi, gete iga are korwa chisaidi inye, eyemo bogetutu, eyemo borabu, eyemo west mogirango, eyemo north, ende commission eria eche decide ng'a yende university ekora ki? Ekogenda. Lakini onye ne onye bori togotaka goteba ng'a eka constituency nere etaraegwa, mbogetutu. Ekiagera onye ne TTC nere borabu, Teachers Training College. West Mogirango nebwate Medical Training College, nebwate headquarters, nebwate nyagetari enene, nebwate Industrial Park, ebwate kera egento. Onye North Mogirango nebwate National Polytechnic, Bogetutu Masaaba tebwati kende egoko tachagese tata kura kura kabisa aria kura kura kura. Tobasa gotiga omonto oria ato atosinyorere. Gose bono gaki, motaka amang'ana buna ayio? Mogocha bare omonyagimbo gwakirwe enkundi momenye inche namoaka. Onye etomina atakoenda physical atakoenda physical. Gose bono gaki, igo ecounty yaito, let me tell you, Nyamira County is experiencing a lot of problems. Egento ekenene kere Nyamira corruption. Abanto aba baito bagokwa buna moroche bagokwa abange iga nase engencho ase engencho chinyagitari chiaito chitari gokora gasi mariogo ataiyo. 2027 gaki Kae omosacha nyakotia egento eke akore egasi, gose ogake. Mwanchire amang'ana ayio? Tingotiga rende ambate mbuya mono. I, once again, I want to say thank you so much for the efforts that we have all shown, especially.